Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi, siang, sore atau malam, cah cilik oye. Oke, di hari Minggu pagi tanggal 8 Oktober 2023 ya, pantauan cah cilik hadir di Pondok Ungu untuk pantauan pagi hari. Keberangkatan pagi hari ini penumpang udah numpuk, dan di depan itu udah pada naik penumpang tapi mesin belum nyala. Itu ada 83 apa 84 OV tadi ya, lupa saya. Dan situasi ini belum pada berangkat ya, masih ada penumpang, kemungkinan masih ada armada yang akan masuk. Sambil kita tunggu keberangkatannya atau nunggu armada yang masuk, kita pantau dulu armada yang ada di sini. Dan ini ada unitnya Legacy SR2. Ini kodenya berapa tadi? Saya lupa. Lagi dicuci ya. Ini Legacy SR2 99 OC. Sumber alam 99 OC legendaris. Dan di sini ada 44 OC. Dan di ujung sini ada berapa OC nih ya? Kita lihat ke depan sebentar nih. Baru ada 4 unit ya. 30 OC. Ini 30 OC, 44 OC, 99 OC, dan itu 36 apa berapa tadi ya? Nanti kita tunggu keberangkatannya dan kita lihat apakah masih ada armada yang akan masuk ke Pondok Ungu atau tidak. Tadi penumpang juga masih lumayan, masih menunggu armada. Kemungkinan nanti masih akan ada armada yang masuk. Oh, ini yang waktu itu ada tol lewatnya kalau nggak salah ya. Nanti kita tunggu apakah kita akan dikasih telolet apa enggak. Nanti kita tunggu ya keberangkatannya sumber alam dari Pool Pondok Ungu. Ini situasi pagi hari ya. Penumpang juga masih ada yang nunggu, berarti kemungkinan masih ada armada yang masuk dari ke Pondok Ungu. Ini yang waktu itu ada teloletnya nih kalau nggak salah. Ini penumpang juga masih rame menunggu armadanya. Tuh teman-teman, masih antri ya, nunggu di bagian loket. Dan ini mesin kayaknya mau dinyalakan nih, yang berapa OV itu lupa. Kita akan nunggu keberangkatannya nanti. Ini mumpung hari libur, saya sempatkan ke Pondok Ungu, pantauan langsung untuk sumber alamnya. Dan ini penumpang masih banyak yang datang ya, menuju loket. Dan di loket sendiri penuh untuk penumpang hari ini. Padahal ini hari Minggu, besok Senin, tapi penumpang ya alhamdulillah rame. Nanti kita tunggu untuk keberangkatannya aja. Ini merapat satu unit ya, 63 OC ya. Ini baru merapat di Pondok Ungu dengan bodi Legacy SR1. Angkatan dari mana saya kurang paham. Oke teman-teman ya, ini hari Minggu pagi ini diberangkatkan 2 unit ya. Yang akan diberangkatkan menuju Yogyakarta berarti nyamannya adalah 83 OV dan 63 OC. Ini nickname-nya Anoman Obong. Yang akan berangkat meninggalkan Pondok Ungu sama 63 OC dengan bodi Legacy SR1, dan ini SR2 rombakan karoseri. Kita tunggu detik-detik keberangkatannya, lagi dicek untuk penumpangnya. Mantap nih.
83 OV diberangkatkan dari Cilengsi, dan masih ada satu unit lagi 63 OC. 63 OC nunggu diberangkatkan. Kita pantau tunggu keberangkatannya dari Pondok Ungu. Ini spesial ngasih basuri dia mah langsung. Ini masih nunggu penumpang lagi kayaknya nih. Dan ini 63 OC diberangkatkan dari Pondok Ungu. Langsung sos. Oke, cukup sekian ya hunting pagi ini dari Pul Pondok Ungu langsung. Pantauan juga 2 unit berangkat dari Pondok Ungu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.